Mesin roll potong mie. Daya yang dimiliki mesin ini 550 watt atau 220 volt. Hasilnya mencapai 311 gram. Berfungsi sebagai penipis sekaligus pemotong mie. Selain itu, dapat digunakan untuk memproduksi kulit pangsit, kulit pastel, dan lain-lain. Hasilnya bisa tipis sesuai dengan kebutuhan Anda. Penggerak menggunakan motor listrik. Bodinya terbuat dari besi. Mesin ini dilapisi dengan sistem hard chrome. Ada dua ukuran untuk memotong mie, mie kecil dan mie lebar. Jika Anda ingin memiliki mesin ini, untuk informasi lebih lanjut, Anda bisa menghubungi kami di Tristar Machinery, Jalan Rungkut Mapan Utara, CA24, Surabaya, atau di nomor telepon 031 870 8071.